Hoi din olo mottun mane hi hom hure era ucche hurbo gurinei hebar poran maette ai de. Ecche aro mui mane eye eragan ujine uji hurbo gurim de ai de. Hintu mane Changma ujonde dokken gurinei no ujim. Mijo une je dhoronor guri ujon, ei senokke dokke guri ujine uji hurbo gurim de ai de. Te ini sei pariba, ini honna sini. Ama Mizoramme hulle gunne do sinon obol. Te iyeni olode baibing hondi ai de, tide huju ponga. Suguno ai ma Mizoramottun di padeyede, ei iyeni loi ujimme hoi din olo mane ma di padeyede guluko bidire thonei mane hi oye. Ul pocche de ai te doi dai ei seni istemal gorongotte. Mane adik holiye sana goli gelo goi de ai de. Hi oye sip puri puri mane thonot ikko dibe guri deba jedonge ai thum bachchanotte ai de, hintu idukko baibing sona tumi ul puri jeyon doi de, e doi dai dole dale guri bije toyonge de. E huro eran do ranim biya iben doi, e sei te pariba. Video bot bani thago, sei thago tumi, mui tomare ecche ekka sot guri rani degang de. Mijogune tara thonani tel no don, hintu mui mane tel dim de ai de. Hitte hole mane ekkena sadaron judi tel dile mane hi oi, sinde bachchani jai oi de ai de. Ei senola mui ekkena guri tel dinei akkone mane hi hom erani baja gore para guri baja gurim de ai. Te sengeri hi obo, rongano dol obo, mane je ekka gom lage goi de ai. Se bara mui sot dimme olode iye, hi hoide, ada hotta-an dimme, rono agon mottun, hintu mane mui ada hotta-an bana dimme. Ucche huro erat do ada no dile mane hi hom, sot no oi hom be ai de. Telan do perai oye, dego dumure robol agunan ekkena hom guri arai. Ei adani hudi lunge, hudi hadai sot dimme ai de. Mijogune hi hom olodon nodon tara thonani sele malen dup dup de, hintu mane mui ole mane thonani judi ekka rong no thele gom no pang, hi hom dol no pange ai, hadayo sot no obo dokken lagede ai, senola mui ek pudo ole olot di pang de, senola olot dongotte i. No oyo se abile hi nijo thon banor ai hi aro olot dor iben dor ubon don dol no lagede ekkena mane hi hom camera ano do ekka bechiri guri debo do, senolai de. Era hade ole hei parong de mui, hintu mane taja era maje be duri nw arong mor mane hiye sikkire di ai de. Te haja era maj dorayo jebo mane hiyegan hunnottun jinjine ude na hi o hobor nw pang. Ei ekkere hosto pange. Ei senolai mane hi o samettoi duri duri di pange ai de mui. Bor samettan doi durile ole hi obo mane ektal guri asai era doman udibakke ai de. Ar no hoyo se hoyek jone semba semba era doma. Je hudo jebo do iyeni sidol de muribatte lo horbo guri hebatte engeri ujongotte de. Ei senolai bor bor guri toyonge. Olottan ekka hom dong, sedok olotte no oi de ekdom. Hintu je mokto guri oyede ai. Bej olodo no oi, bej homo no oi, hakkene je gulo mile oi ai je bad bagiyaniyo dol debo. Iye se pariba engeri ikkunu agunan flame-ot thoyong de, high flame-ot thoyong, te mane ikkunu engeri baja obode ai de, ekka ekka gurinei. Sadaron ekka guri homedi medium-ot thom, nole bej puri jeni bajibo goi de de. Ei yegun so solun bijei toyonge ai de. Ei solun dinei di mane hi hom eragan ujinei ai de. Mane solun do haja sol do bej diri noi bijei toyede. Dole no pudibak, ei senola mui akkone cooker bot mane pisit marim de ai de. Sadaron solun jokke ekkena golibak se poredi te eragano loge mijei dimme ai de. Eraganot nun ekkena di dong. Umile nun no donge adekke murot mane hi hom sot no obo de. Baja gurile malen hi oi, era sattani ekka ekka motte motte ranga ranga oi de, siyen dol pange ai de mui. Dekte dol ole bile hadeyo dol, hadeyo sot, dekte sot ole malen hadeyo sot. Te iye sob, iye baibingani dongotte ai de, huju honga sugunongani ikkunu dongor. Te iyot mui hakkene gorom pani dali dimmi ai de. Baibingunottun do tumbaj nigillon de ai de, puro tumbaj guri nigillon. Boiler huro hakke sijen oddek mane hi hom. Sicchon ei huro erani puro norom dokken dege, hintu ranga ranga guri beja oyede sini se pariba. gorom pani ani ekkene dali degotte ai de, te jul ekkena asai guri dilunge olode gurogune mane julan pei hade sot pan do, esenola asai guri dongotte ai de. Se padeyo mane gorom pani dile sinde bachan no thai parapang ai de mui, esenolai gorom pani donge. Jibatte di cooker bo battun jekke obak sekkene te ibet mane par guri dimme ai de. Joda boda guri uduror thum banney gilette ekkere logot togot ikkunu pet gurelloi Bhogoban. Ettoman thum banney gile. Ei baibingun haja no heleyo ek durottun bachan peleyo thum bachan do pet purede hoda. Edok thum baj, edok thum baj. Tripura do pai parapang de. Eragan mor ikkunu ready oye dole dale guri sicche se pariba de. Julano ekkere okto oye goi de ai, ikkunu guroguneyo pei pei hei paribak. Te ikkunu thalot nigilenei ei mane hudimmi ai gorom gorom, oh, duri nuare. Logot togot hittey iye dibucche madanani heye do, dino bhat heye de lokkene ai de. Te eragani ikkunu hudongotte ai, ekkena duri nuare gorom gorom. Se pariba sigon sigon gurinei ngari hudongotte attoi no dikineyo de. Te ikkunu mane hi hom pingej hudi dongotte ai de. Pingej huro era loi do horbo ho bol tumiyo. Te haja pingej dile do ekkena sot oi, taste oi, bekkune hobor pei. Te se bara mui nimbu ekkena sibi dongotte ai de, nimbu roj dile mane ekkena horo horo oi, aro bej sot oi de ai de. Nimbu bekkune no don parapang, hobor pang para iye mohor boan sara oye de.